Сывлӑх сунатӑп. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Ҫак самант тӗлне Чӑваш Енре коронавируспа чирлӗ 8 ҫынна шута илнӗ. Ӗнер 4 ҫынна ҫакӑн пек диагноз лартнӑ. Вӗсем пурте чир паллисем палӑричченех ытти ҫынсемпе хутшӑнман. Пӗр мӑшӑр Доминиканӑран таврӑннӑ пулнӑ. Вӗсем унтан килнӗренпе килӗнчен тухман. Хӑйсене япӑх туйма пуҫласан васкавлӑ пулӑшу чӗннӗ. Тепӗр иккӗшӗ чирлӗ пулма пултаракан ушкӑнран больницӑра пулнӑ. Медицина тӗрӗслевӗ витӗр 2105 ҫын тухнӑ. 704 ҫыннӑн ҫак тапхӑр вӗҫленмен-ха. Чирлисенчен пӗри сывалнӑ. Икӗ ҫыннӑн анализӗ иккӗленӳллӗ пулнӑран икӗ больницӑна карантина хупнӑ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти клиника центрӗн пӗрремӗш тата иккӗмӗш поликлиникисем. Медицина организацийӗн администрацийӗн ӗҫченӗн ковид-19 тӗлӗшпе панӑ анализӗн кӑтартӑвӗ иккӗленӳллӗ. Вӑл пандеми вӑхӑтӗнче ют ҫӗршыва кайман. Ун анализӗсене халӗ тепӗр хут тӗрӗслеҫҫӗ. Хӑйне вара хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса больницӑна хунӑ. Больница корпусӗсене халӗ дезинфекцилеҫҫӗ. Сыватмӑш ӗҫченӗсем карантинра. Пуринчен те анализ илнӗ. Вӑрмарти больницӑра вара унта сипленекенӗн иккӗленӳллӗ кӑтарту. Халӗ пӗрремӗш тата иккӗмӗш корпуссене обсерватора куҫарнӑ. Унта больницӑн 20 ӗҫченӗ тата 26 сипленекен. 12 ҫынна карантина килне янӑ. Пуринчен те анализ илнӗ. Ҫӗршыври кӑтартусене илес пулсан 7499 ҫынна ковид-19 диагноз лартнӑ. Талӑкри хушӑм 1148 ҫын. Коронавирус пуррипе ҫуккине тӗрӗслес текенсен йышӗ те ӳссех пырать. Чӑваш Енре ҫак кӑткӑс анализа СПИДпа тата сикекен чирсемпе кӗрешекен центрта та тӑваҫҫӗ. Анчах ҫынсен унта кайма васкамалла мар. Инфекци ҫаклатма пултарнӑ тесе шутлакансен тухтӑра киле чӗнмелле. Пирвайхи тапхӑрта сикекен чирсемпе кӗрешекен центра 500 тест илсе килнӗ пулнӑ. Вӗсем пурте пӗтмен-ха, анчах кунта тӑрӑшакансем тата ытларах кирлӗ пуласса пӗлсех тӑраҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнисен шучӗ кунсерен ӳснӗ май хӑйӗн сывлӑхне тӗрӗслес текенсем те нумайрах пулӗҫ. Ҫынсен пирӗн пата килмелле мар. Хӑйсен патӗнчи участковый врач патне кайса ун урлӑ пӗтӗмпех тӑвас пулать. Вӑл ҫынран анализ илсе пирӗн пата курьер урлӑ ярса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн пата килсе ҫӳремелле мар. Хӑйсен вырӑнти тухтӑр урлӑ тӑвас пулать ҫак пӗтӗмпе ҫак япаласене. Енчен те ҫын чирлӗ пулассӑн, паллах, унӑн кайса ҫӳремелле мар. Врача хӑйӗн патне килне чӗнсе илсе вара врач урлӑ шутлас пулать. Ҫак анализ тума илмелле, ҫак коронавирус пирки илмелле мар-и тесе. Тӗрӗслев пуриншӗн те тӳлевсӗр. Кам усӑ курма пултарать-ха ҫак меслетпе? Чӑн малтан кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнӑскерпе хутшӑннӑ ҫынсем. Унтан 14 кун каялла е тата та маларах чикӗ леш енчен килнисем. Ним сӑлтавсӑрах тӗрӗсленес текенсене хальлӗхе тӑхтаса тӑма сӗнеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен тестсем чӑннипех те чир ҫаклатма пултарнисене кирлӗрех. Ку эрнерен республикӑра ӗҫлеме пултаракан предприятисен йышне ӳстерчӗҫ. Ҫавӑнпах ача-пӑча пахчисенче дежурнӑй ушкӑнсем ӗҫлеҫҫӗ. Республикипе пурӗ 58 ушкӑн. Пӗтӗмӗшле вӗсем 500 ытла ачана йышӑннӑ. Садиксенче вӑй хуракансен те ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма тивет. Хӳтӗлев маскисем тӑхӑнмалла, перчеткесемпе, дезинфекци шӗвекӗсемпе усӑ курмалла. Аптекӑсенче ҫителӗксӗррине шута илсе Шупашкарти 143-мӗш ача-пӑча пахчинче вӑй хуракансем валли хӳтӗлев хатӗрӗсене Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова илсе ҫитерчӗ. Карантин тапхӑрӗнче вӗрентекенсем, воспитательсем дистанци мелӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ҫак лару-тӑрӑва ӑнланма тӑрӑшать. Ӗҫе кайма тивсен пепкине асламӑшӗ-кукамӑшӗпе хӑварма май ҫук пулсан, паллах, ача пахчине утма тивет. Шупашкарти 143-мӗш ача-пӑча пахчин вӑйӑ лапамӗсенче шӑпӑрлансен сассисем илтӗнмеҫҫӗ. Кунта карантин йӗркине ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнне те шала кӗме ирӗк памарӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ те карантин йӗркине аван ӑнланать. Ятарлӑ маскӑсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Ятарлӑ дезинфекци шӗвекӗсемпе ачасен аллисене те, хӑйсен аллисене те ҫума тӑрӑшаҫҫӗ. Воспитательсем вара ачасемпе ятарлӑ вӑйӑсем йӗркелеҫҫӗ. Кам вара килте вӗсемпе дистанциллӗ майпа вӗренӳ тапхӑрне йӗркелеҫҫӗ. Ача-пӑча пахчинче вӑй хуракансен карантин тапхӑрӗнче те ачасене тивӗҫлӗ пӑхмалла. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнни, вируссенчен сыхланма ятарлӑ хӳтӗлев мелӗсемпе усӑ курни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. 143-мӗш ача садӗнче ҫакна ӑнланаҫҫӗ. Пирӗн садикре 10 ача, сывӑ ача. Медсестра кашни ир вӗсен температурине виҫет, состояни пӑхать. Ҫитес вӑхӑтра. Кӗтетпӗр ачасем нумай пуласса. Карантин тапхӑрӗнче сыхӑ пулни сывлӑха упрама май парать. Ҫакна патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем те аван чухлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫченсене хӳтӗлев хатӗрӗсемпе тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова 143-мӗш ача-пӑча пахчине ҫак хатӗрсемпе тивӗҫтернисӗр пуҫне кунта вӑй хуракансене тав турӗ. Пӗрле ҫеҫ ҫак мура ҫӗнтерме, республикӑра пурӑнакансене хӳтӗлеме пултарӑпӑр терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев. Чиртен сыхланмалли чи лайӑх меслетсенчен пӗри – ҫын ҫывӑхне пыманни. Ҫавна шута илсе халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсене хупнӑ та. Олег Николаев Чӑваш Ене коронавирусран упранма кӑларнӑ хушӑвӗнче суту-илӳ, спорт, культура керменӗсен ӗҫне вӑхӑтлӑха чарма хушнӑ. Ҫавӑнпа пӗрлех тӗнпе ҫыхӑннӑ ҫуртсене те ҫӳреме тӑхтама сӗннӗ. Кӗлӗсене, паллах, никам та чарса лартман. Ҫитменнине ҫак кунсенче тата ҫитес эрнере Христос тӗнӗпе пурӑнакансем пысӑк уявсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Паян, калӑпӑр, Таса Марийӑна Гаврил Архангел ырӑ хыпар пӗлтернӗ кун. Халӑхра ӑна пӑлхавӑшни теҫҫӗ. Ҫак кун Турӑ Амӑшӗ хӑйӗн Иисус ятлӑ ывӑл ҫураласса пӗлет. Паллӑ пулӑма мухтаса кашни чиркӳре уяв кӗлли ирттереҫҫӗ. Лару-тӑрӑва шута илсе хӑш-пӗр ҫӗрте вӗсене тӳрремӗнех интернет урлӑ кӑтартаҫҫӗ. Акӑ Шупашкарти Татьяна чиркӗвӗнче иртнӗ кунсенче ҫынсем темиҫе кӗлле килтенех хутшӑнма пултарнӑ. Вӗсене пӑхма социаллӑ тетелсенче ятарлӑ ушкӑнсем те йӗркеленӗ. Наци телекуравӗ те хутшӑнать ҫак сӑваплӑ ӗҫе. Аслӑ уявсене эпир уҫӑ эфирта кӑтартатпӑр. Ҫывхарса пыракан Мӑнкун уявӗнчи кӗлле те ака уйӑхӗн 18-19-мӗшӗсенче наци телекуравӗ тӳрремӗнех халӑха кӑтартма хатӗрленет. Пысӑк йышпа пуҫтарӑнни вара паянхи кун чир-чӗр сарма пулӑшма пултарать. Сыхлӑх йӗркине пӑхӑнма тӑрӑшаҫҫӗ-ха кунта. Турӑшсене тасатсах тӑраҫҫӗ, пӗр-пӗринчен аяккарах тӑмаллине калаҫҫӗ. Кӑшӑл вирус алхаснӑ тапхӑрта килти кӗлӗсен те хӑвачӗ пуррине аса илтереҫҫӗ. Патриарх каланӑ пек килте кӗлтумалла. Митрополит Варнава ятарласа халӑхла валеҫсе пама пиллерӗ патриарх пилленӗ кӗлле йӗркине. Ҫавна митрополит Варнава та пирӗн халӑха валеҫсе пама хушрӗ. Чӑваш Енри мусульмансен пӗрлӗхӗн муфтийӗ те ӗненекенсене чӗнсе сӑмах каларӗ. Альберт Крганов этемӗн чун-чӗри аслӑ Турра манмасан вӑл та халӑха пӑрахмӗ терӗ. Чир-чӗр ҫӳрекен самантара пӗрлехи кӗлӗсене пухӑнмасан, килти лӑпкӑлӑхра кӗл тусан аванрах пулнине палӑртрӗ. Мӗншӗн тесен Ҫӳлти Турӑ пурне те, кирек ӑҫта та, курать те, илтет те. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Республикӑри мӗнпур районта ҫураки ӗҫӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӑрлӑха им-ҫамлас, кӗрхисене тата нумай ҫул ӳсекен культурӑсене апатлантарас ӗҫ пур хӑватпа пырать. Кӗрхисене 52 000 гектар лаптӑк ҫинче апатлантарма ӗлкӗрнӗ. Ку мӗнпур лаптӑкӑн ҫурри шутланать. Ҫӗрпӳ районӗнчи ял хуҫалӑх предприятийӗсенчи лару-тӑрупа Татьяна Раевская паллаштарать. Ҫӗрпӳ районӗнче вырнаҫнӑ наукӑпа тӗпчев институчӗн ӗҫченӗсем кӗрхисене аммиак селитрипе апатлантарма иртнӗ эрнере тухнӑ. Халӗ вӗсем кӗрхи ыраш уйӗнче вӑй хураҫҫӗ. Ку ӗҫе пурнӑҫлама тӗш тырӑ сеялки пулӑшать. Апатлантарнипе танах ҫӗрне те кӑпкалатса пырать вӑл. Пирӗн йӗрке ӗнтӗ институтра ҫавӑн пек эпир хӑнӑхнӑ ҫынсем ҫиелтен сапса ӗҫлеҫҫӗ. Но эпир вот халь сеялкӑпа ҫак ӳсен-тӑрансен тымарӗ патнех ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Кӗрхи культурӑсем кӑҫал япӑх темелле каламалла мар. Лайӑх хӗл каҫрӗҫ, пӑхатпӑр та. Ну, ӗнтӗ ҫухату пулать, вилекен процентсем пӗр 10-15 процентран пысӑк мар. Кӑҫалхи ҫул каласассӑн лайӑх хӗл каҫрӗҫ. Ҫын пӗрре ҫинипе пурӑнаймасть, ӳсен-тӑрана та темиҫе хутчен апатлантармалла теҫҫӗ кунта. Ҫавӑнпа та кӑшт каярах ку ӗҫе пурнӑҫлама тепӗр хутчен тухма палӑртаҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара районӗпе кӗрхи лаптӑксем 7665 гектар йышӑнаҫҫӗ. 6000 ытларахӑшне апатлантарма ӗлкӗрнӗ. Ҫӗрпӳ беконӗ комплекс, сӑмахран, чи малтан пушӑн 16-мӗшӗнче пуҫласа хире тухнӑ. Кӑҫалхипе иккӗмӗш ҫул вӗсем Туман-2 агрегатпа усӑ кураҫҫӗ. Хӑватлӑ техника сехетне 30 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа кайма пултарать. Кӑҫалхи ҫул пирӗн пурӗ районӗпе 35 660 гектар пахча ҫимӗҫ культурисем йышӑнмалла. Вӗсенчен 20 850 гектар ӗнтӗ вӑл тырӑ йышши культурӑсем. Вӑл 57 тулли те 50% пулать. Вӗсенчен пирӗн кӑҫал ҫуркунне акмалла 12 850 гектар. Акана тухма вара техники те, вӑрлӑхӗ те ҫителӗклӗ. Хуҫалӑхсенче хурт-кӑпшанкӑран чир-чӗртен хӳтӗлес тӗллевпе вӑрлӑха им-ҫамлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тыр-пул склачӗсенче ӗҫ вӗресе тӑрать. Пирӗн пӗтӗмпе им-ҫамламалла 774 тонна. Вӑл 2600 гектар тырӑ акмалли анасем валли пӗтӗм тӗш тырӑ объемӗ. Имҫамлатпӑр ӗнтӗ тӗрлӗ препаратсемпе. Вӑл чиртен, грибковый чирсенчен сыхлать тырра. Ҫавӑн пекех биологический препаратсем пур, вӗсем тоже чирсенчен. Ку прием пире пулӑшать тӗш тырӑсем хӑвӑрт шӑтса тухчӑр, сывӑ шӑтса тухчӑр. Пысӑк урожайность, урожайноҫа пысӑклатать. Мӗнпур ӗҫе тухӑҫлӑ йӗркелеме хӑнӑхнӑ ҫӗрпӳсем кӑҫал та ака-сухана вӑхӑтра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Анчах та ку ӗҫре васкани вырӑнлӑ мар. Сивӗ ҫӗрте вӑрлӑх выртнин усси ҫук теҫҫӗ вӗсем. Пӗр тӑхтаса тӑмасӑр акана тухма хатӗрскерсем халӗ ҫанталӑк ӑшӑтасса кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин инваличӗсем тата унта хутшӑннисем, Ленинград блокадине чӑтса ирттернисем тата ҫарта сусӑрланнисем ҫак уйӑхран пенси кӑшт ытларах илӗҫ. Ӳсӗм 6%. Ку инфляцирен икӗ хут ытларах. Республикӑра пурӑнакан 26 пин ҫынна пырса тивет ку. Унсӑр пуҫне вӑрҫӑ ветеранӗсене тата тыл ӗҫченӗсене пӗр хутчен паракан тӳлевне те ака уйӑхӗнчех пама йышӑннӑ. Республика правительстви ирттернӗ ларура укҫана вӑхӑтра ҫитермеллине палӑртрӗҫ. Анчах ӑна алӑран илекенсен хушшинче черет пулмалла мар. Е почта уйрӑмӗсенче график тумалла, е килсерен валеҫмелле. Аса илтеретпӗр, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнӗ май вӑрҫӑ ветеранӗсем тата тӑлӑх арӑмсем, блокадӑри Ленинградра пурӑннисем тата ача чухне концлагерьте пулнисем тивӗҫеҫҫӗ. Концлагерьте ҫул ҫитсен пулнисем тата тылта ӗҫленисем 50-шар пин тенкӗ илӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе 15 сехетчен сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Килте пулма тӑрӑшӑр.